Cuairle i gCeannas. Cuairle i gCeannas, le cáit na ceáin agus Andy Whitson. Marsithe ag Andy Whitson, léite ag Bríd Ó Gallachar. Dé luan. An lá a cháil mamaí a fáinne, sin an lá a chuaigh cuairle i gCeannas ar chórsaí. Lean mis a bhóbó, dúirt mamaí lumsa súla chuineal ort go dtiocadh sí ar a fáinne. Níl éon ní is fearr le cuairle ná bheith i gCeannas. Ná búir de cheann le rudair bith a bhóbó, fá gach rud fuam mar is mise tá i gCeannas. Ach ní raibh bóbó géisteacht, mar bhí gadaí de éin ag imeacht leis an áine os cór a gá chúl. Slán sábhailte a bhaistú a bhóbó agus mise i gCeannas. Tá sagam a gúnaí chu déatá le déanamh. Ach ní raibh bóbó géisteacht. Thosaigh sé ag dreapadh sús an chrán sa tóir ar an áine. Lean cuairle é, ach bhí bóbó imithe as rairc. Bhúil agla cuairle. Bhí bóbó cáilte aige. Ní rás ag cuairle go dé dhéanach sé. Ní thugad leis go le ráis chuig mamaí gan bhóbó. Go tobann, thosaigh cruthanna aisteacha ag brú isteach ar timpeall ar chuairle. Tháinig cuairle fiacla móra agus súile lonracha. Tháinig sé crúba géire agus airce spícacha. Arachtaí móra muoifire iad a man dawsa dearg vire. Bhí cuairle ar crith. Ach bhí bóbó a dhearradh ar beag i gcontairt agus dág mamaí cuairle i gCeannas. Bheith ar a bheith láidir. Chimhníigh cuairle ar an ní is fearr leis. Is leor sin, is mise an té atá i gCeannas an seo. A scairt cuairle. Bainniú siar as na harachtaí. Ach tá tusa beg buideach, cinn fáin éisteach mud leatsa ar sa siad. Mar tá is agam a gcónaí go dtíreach go dé atá le déanamh ar sa cuairle. Tháinig íomh ar na harachtaí. Dar fia ar siad san. Is fada muid ag fannach le duine a rachach i gCeannas orin, is a deireach linn go dé atá le déanamh. Leannig í mise mar sin, a scairt cuairle. Cai muid bóbó a thuirt arás chuig mamaí go slán sábhailte. Suas leo a lig sa tóir ar bhóbó. Go tobann, tháinig siad an tain ag eitilt amachas an chrán an fáinne ina chrúba aige agus grim doch dangan ag bóbó ar an áine. Ach ní scaoileach an gadaí de éin dána an fáinne le bóbó. Lig cuairle bór mhór as. Scaoil le ma dhearthar bheag a gadaí gána. Bhain cuairle get chomh mór sin as an éin gur scaoil sé leis an áine is Jimmy leis ar luas lasrach. Het bóbó isteach I maclin chuairle. An sin, déan luas go mór a bháin, agus déan ghór áthais. Díslig na harachtaí an bhirt dearcha go talamh. Bhí dhearra, bhí bóbó slán sábhailte. Lean mé a bhóbó, ba mamaí sonna sásta an fáinne eiceal a ráis a ríis. Ná búir de cheann le rudair bithe rá. Fágad chaint ar fad fuam, mar is mise atá i gCeannas. Ach ní rá bóbó
ag éisteacht. Bhí gadaí de éon dána eile ag gcuid úradór chúraile os cór a rá húl. Fan! Tá mise i gCeannas agus tá is agam go ddíreach go dé atá le déanamh.